Абон нӕ студийы уазӕг, нӕ республикӕйы сгуыхт артист, аив ӕмӕ фӕлмӕн хъӕлӕсы хицау Будайчиты Сухраб. Дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Сухраб, афтӕ рауад, ӕмӕ ныртӕккӕ эфиры арӕх нал фендзынӕ фӕсивӕдӕй ирон зарӕгыл тынг ӕнувыд чи уа, ахӕмты. Зӕгъӕм, ды ирон зарӕгмӕ уарзондзинад рахастай де ргом бонтӕй. Исчи ма бинонтӕй зарыди? Нӕ бинонтӕ музыкалон сты. Мӕ нана Токаты Лакка фӕндырӕй цагъта, нӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъта. Фӕлӕ заргӕ ӕрмӕстдӕр ӕз, ӕвӕццӕгӕн. Раст зӕгъыс, сабионгӕй рахӕссынц алцыдӕр ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ гыццыл хӕрз саби куы уыдтӕн, цыбырӕй нӕ радзурдзӕн Альбинӕ. Уӕд нӕм Хъахъхъӕдурмӕ ӕрластой концерт ӕмӕ дзы уыдысты диссаджы артистытӕ. Баллаты Валодя, Мыстулаты Иринӕ, Суанты Ким ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ кастӕн ӕмӕ зӕгъын, ерыстауттӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндзӕм къласы. Ӕмӕ зӕгъын, цы дзӕбӕх зарынц, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, ӕз дӕр афтӕ зардзынӕн, куы сдынджыр уон. Ӕмӕ цӕгӕй дӕр афтӕ рауади ӕмӕ хойы ӕнхъӕл чи уыди, ӕмӕ уал азы рацӕудзӕни ӕмӕ ӕз дӕр суыдзынӕн иу сценӕйыл ӕрлӕудзынӕн ахӕм диссаджы артистытимӕ. Зонӕм ӕй, Хъахъхъӕдуры дӕр, быдыры дӕргъӕвсы дӕр тынг арӕх архайдтай скъолайы алыхуызон ӕркӕстыты, концертон программӕты. Уыцы уарзондзинад рахастай уырдыгӕй, нӕ? Скъолайы мын тынг бауарзын кодта аивад мӕ музыкӕйы ахуыргӕнӕг Цопанаты Соня Гаттиевна. Ер скъолайы куыд вӕййы, дӕхӕдӕг зоныс, лӕппутӕ фыдуаг, иуылдӕр фыдуаг ӕмӕ музыкӕйы уроккӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ алыгъдыстӕм. Фӕлӕ мӕ хаймӕ хъус ӕрцахста ӕмӕ та урокмӕ ӕрбакодта ӕмӕ загъта, ды музыкӕйы нал ицынӕ, ӕз дын зӕгъын. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай хоры солист уыдтӕн. Конкурстӕм дзыстӕм, уый куы базыдтой, мӕнӕ нӕ хъӕуы ӕрцӕуынц конкурсмӕ сывӕллӕттӕ, уӕд уый уыдон та дзы уыдзысты, уӕдӕ мах нӕ. Афтӕмӕй Соня Гатиевна тынг бацархайдта, цӕмӕй ӕз музыкӕйы фӕндагыл, аивады фӕндагыл ацӕуон. Цыколайы дӕр кӕддӕриддӕр уыдис тыхджын аивадон къордтӕ. Тынг. Ды хӕрзӕрыгонӕй иу сценӕйыл архайдтай зындгонд артисттимӕ. Дӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕн уыцы азтӕ. Цыколайы Ӕрӕфы культурӕйы галуан галуаны бирӕ сты фӕкуыстон ӕмӕ дзы тынг диссаджы къордтӕ уыди, зарӕггӕнджыты, театр ӕмӕ алы ран дӕр архайдтам. Ахӕм къорд нӕ уыди, кӕм мах ма архайӕм. Мӕхи алы артисты дӕр фӕфӕнды, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй йын уа йӕхи репертуар, йӕхи зарӕг. Мӕнмӕ нӕ уыди мӕхи зарджытӕ, кодтон адӕмон зарджытӕ. Мӕ ӕппӕты фыццаг мын мӕхи зарджытӕ балӕвар кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусджытӕ сты ныр дыууӕ дӕр, уый композитор Дзоблаты Анатоли ӕмӕ Хекъелаты Людмилӕйы зарджытӕ зарыдтон уӕд. Уыдон уыдысты мӕ фыццаг зарджытӕ мӕ репертуары мӕхи. Зонӕм ӕй, бирӕ рӕсугъд зарджытӕ сарӕзтат нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Мустулаты Иринӕимӕ дӕр. Кӕддӕриддӕр ӕй фӕзӕгъын, аивады дыууӕ базыр мын балӕвар кодта Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ кӕми, уым сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Иринӕимӕ уыди кусӕн тынг зын, уымӕн ӕмӕ иу зарӕгыл-иу афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу куыстам ӕртӕ мӕйы дӕр. Ӕмӕ-иу Фӕндыди мӕ, куы ныффыссиккам зарӕг эфир куы рацӕуид, адӕм ӕй куы фехъусиккой ӕмӕ зӕгъын, Ирӕ, зӕгъын, хер зарӕг цӕттӕ у, зон ӕмӕ йын ныффыссӕм ма йӕ, зӕгъын, ӕртӕмӕй, зӕгъын, ахуыр кӕнӕм. Хӕм адӕм йӕ заркӕдтам ӕй зоныс. Мӕ зарын мӕ удӕй бацыдтӕн, афтӕ дӕр мӕ къух акодтон, афтӕ дӕр. Гъемӕ мӕм фӕкаст ӕмӕ загъта, нӕ мӕ уырны, нӕ йӕ фыссӕм. Мӕ та-иу баззади нӕ зарӕг нӕ фыстӕй. Фӕлӕ Ирӕ ахӕм зӕрдӕхӕлар адӕймаг уыди, ӕмӕ йӕ фӕндыдис, цӕмӕй ирон аивадӕй царди. Къахӕй сӕрмӕ уыди ирон аивад, ӕмӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй ӕппӕт адӕм дӕр йӕхӕдӕг куыд уарзы ирон аивад, афтӕ цӕмӕй уарзой ирон зарӕг, ирон аивад афтӕ фӕндыди, ӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕдзӕхста, цӕмӕй ирон зарӕгыл мах нӕ зӕрдӕмӕ куы ссивӕм. Ӕмӕ абоны онг дӕр ирон зарӕгыл нӕ зӕрдӕ мах никуыма ссивтам. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыцы зарджытӕ се ппӕт дӕр адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг уымӕн ссардтой ӕмӕ сӕ бындур у Сыгъдӕг ирон. Сыгъдӕг ирондзинад. Абон та дын чи фыссы зарджытӕ? Ер абон зарджытӕ чи фыссы, уыдон тынг бирӕ нал сты, фӕлӕ пайда кӕнӕм адӕмон музыкӕйӕ дӕр, нӕхи ахорӕнтӕ йӕ ссӕрсугъд кӕнӕм. Ис нӕм ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕд, кӕцытӕ фыссынц зарджытӕ, уыдоны зарджытӕ дӕр царды рацӕуынц. Зарджытӕ мын фыссы ма Хадыхъаты Аллӕ, Хуытыгаты Маринӕ. Ер Сечъынаты Альбинӕ дӕр нын зарӕг балӕвар кодта. Афтӕ. Сохраб, абон бирӕ ирон зарӕггӕнджытӕ тырнынц кавказаг эстрадӕмӕ. Дӕумӕ мыййаг ахӕм фӕндтӕ нӕй? Нӕй мӕм ахӕм фӕндтӕ, Альбинӕ. Ӕз мӕ цард сбастон ирон зарӕгимӕ ӕмӕ куыд райдыдтон ирон зарӕгӕй, афтӕ кӕронмӕ дӕр ирон зарӕг уыдзӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны домӕнтӕ ӕндӕр хуызы сты. Ӕмӕ Ермана чындзыхсӕвы куы уай, куы нӕ концерты, уӕд адӕмы фӕнды лезгинкӕтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, артистытӕ сӕ репертуар ӕндӕр хуызы скодтой, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуой, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Мах тынг фӕнды дӕ аив хъӕлӕсмӕ байхъусын ӕмӕ нын абон цавӕр зарӕг балӕвар кӕндзынӕ? Азардзынӕн зарӕг кӕстӕрты фарнӕн. Ныхӕстӕ ныффыста Хабӕты Гӕджынон Римӕ. Музыкӕ у адӕмон, фӕлӕ йыл тынг зӕрдиагӕй бакуыста ӕрыгон курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг зарӕггӕнӕг Кокойты Эльбрус. Мӕнӕй балӕвар кӕндзыстӕм. Цӕй уӕдӕ табуафси хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Иры рухс бӕстӕ мады рӕвдыдау зынаргъ ӕмӕ фӕлмӕн. Нӕ царды фӕндаг йӕ буц арфӕтӕй калы ӕдзух тӕмӕн. Нарты дыргъдонау нӕ Иры адӕм зӕрдӕрухсӕй цӕрут. Кӕстӕрты фарнӕн фӕззӕджы хортӕй кувӕггӕгтӕ кӕнут. Ӕрвылбон алчи махӕй свӕййы йӕ дунемӕ бӕлццон. Уӕ фӕндаггӕгтӕ хӕрынмӕ адджын, хӕссынмӕ уӕд ӕнцон. Хъӕбулты цинӕй ныййарджыты цард зарӕг ӕфсӕст кӕнӕд. Мады Майрӕм сӕм йӕ фӕлмӕн цӕстӕй мидбыл худгӕ кӕсӕд. Чи ма у уӕдӕ йӕ амондагур нӕ зӕдбадӕн бӕсты? Иры фидӕнӕн уыдон ныфсы хос зӕрдӕйы рухс сты. Амонд сӕ размӕ уалдзӕджы хуынау хӕрзӕмбӕлӕг фӕуӕд. Чындздзон чызджытӕн разгом лӕвӕрттӕ арфӕтимӕ кӕнӕд. Нӕртон ӕхсарӕй аланты ныфсӕй фӕсивӕд хайджын уӕд. Равзӕрст фӕндагыл ныфсджын уӕндонӕй сӕ нысантӕм цӕуӕд. Фӕндыры зӕлтау зӕрдӕйӕн адджын нӕ алы бон дӕр уӕд. Иу азӕй иннӕ ноджы рӕсугъддӕр, бӕркадджындӕр фӕуӕд. Иу азӕй азӕй иннӕ ноджы рӕсугъддӕр, бӕркадджындӕр фӕуӕд.